kad ti kaže Danilo se uplaši, care, punim ti se, ne znaš kako si izgledao. Ja te držim za facu i govorim ti ne, ti mene ne jebeš 5%. Ti meni kažeš, pusti me dolje, pusti me, a on svoji gleda. Ne znam, car, evo ja ti sad kažem, ona ništa nije kriva, čak ti je smirivalo, veruj. Ja samo znam da sam pušio cigare, okrenuo se, ona plače i Sara mi govori plače, kao, brate, Sara mi govori ovo. I ja se okrenem, ne jebem. Ti si bio pijan, Sara mi opet govori plače, ja kajem zašto. Videla sam. Kaže ona radi WC-a i ja se ja sam videla Jana Spasovića. Mene Dalila drži za ruke, ja ti ne dam. Punem ti se, ti si preko mene išao ovako ka njoj. Evo kad ti ja kažem, ti si sad, sad si svesta. Znaš kako si se drao? Jedino moje, kad se čaša prelije.